Dans les plaines infinies de la savane africaine, là où le soleil embrase la terre rouge et où les guerriers Massaï veillent sur leurs traditions, naît une histoire que le temps n'a jamais effacée. On l'appelle les larmes du savane. Mais avant de continuer, je t'invite à t'abonner à ma chaîne et à liker si ce n'est pas encore fait. Et n'oubliez pas de partager. Nia, une jeune fille, belle comme l'aube. Ses yeux brillaient comme les étoiles du Kilimandjaro. Mais son cœur appartenait à un homme que le destin lui interdisait. Cet homme, c'était Kato, un guerrier courageux mais pauvre, fils d'un simple berger. Son regard portait la force des lions et la tendresse d'un ruisseau. En secret, lui et Nia s'aimaient, se retrouvaient sous l'ombre d'un grand acacia. Mais leur amour n'était pas libre. Nia avait été promise à Oleku, un héritier fier, jaloux et prêt à tout pour garder ce qu'il croyait lui appartenir. Quand Oleku découvrit leur secret, la jalousie embrasa son cœur comme un feu incontrôlable. Il jura devant les anciens. Kato paiera de son sang cet affront. Le conseil des anciens se réunit sous l'arbre sacré. La sentence fut claire. Kato devait s'exiler ou affronter Oleku dans un duel rituel. Alors, au coucher du soleil, les guerriers et les femmes du village se rassemblèrent. La poussière s'élevait dans l'air brûlant. Deux hommes se faisaient face. Le duel commença. Les lances claquaient, les corps s'entrechoquaient. Mais Oleku, ivre de rage, porta un coup fatal. Kato tomba, le sang sur la terre rouge. Nia courut, ses larmes dévalant son visage comme la pluie sur la savane. Elle prit Kato dans ses bras, son cri brisa le silence du soir. Un cri de douleur, d'amour et de révolte. Ce jour-là, la savane elle-même sembla pleurer. Et la légende de Nia et Kato devint éternelle. On l'appelle encore aujourd'hui les larmes du savane.